Nyob zoo kwv tij sawv daws. Hnub no kuv ntsib peb cov kwv tij neej tsa uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Ib lub teb chaws tsaus ntuj lawm, ib lub teb chaws pom kev. Ces kuv tsis hais los peb txoj kev ntseeg Vajtswv, ces tom qab no cov hluas lawv tsis paub lawm. Thaum kuv yuav pib los mus lawb dab ces tsis yooj yim es, thaum kuv paub los lawb dab los kuv yeej tau nkaus niam dab ntxwg tsis txaus kuv li na. Kuv yog dab nyuj txwg ib niag thwj tim thiab. Kuv yog ib tug niag neeg txawj txawj qeej txawj txawj xa cov niag tuag mus tom dab teb na, cov kwv tij na, kuv hais rau sawv daws paub na. Kuv xa xa cov niag tuag ko ntshe twb muaj li 20 30 leej mus rau tom dab teb thiab os. Ces muaj ib niag pog tuag ces lawv kom kuv mus tshuab qeej tu siav no, kuv mus tshuab qeej tu siav rau nws, kuv ntawg kuam kuj tsis ntxeev li thiab. Lawv kom kuv tshuab qeej nce nees no, kuv tshuab qeej nce nees kuv ntawg kuam kuj tsis ntxeev na kwv tij na, kuv hais rau cov kwv tij sawv daws paub na. Ces kuv cia li muab tes ntxeev tag ces yuam kiag niag tuag ko, kuv muab tes ntxeev tag ces kuv ntsia niag ko cia li ntsej muag nphob zog ho niag cia li los kua muag lawm. Ces kuv kuj xav tias, o, niag ua dab no tej zaum xyov tias puas yuav zoo tiag, ntshe kuv tsis ua lawm. Ces kuv tig tig rov qab los nrhiav Yexus na. Thaum ko ces lub ntiaj teb tom no ces yog lub ntiaj teb tsaus ntuj nti li os, tsis hnov Yexus ib qho lub npe nyob qhov twg yuav nrov qhov twg tuaj li. Tsuas yog kuv hnov xib hwb Vam Txoov hais tom xov tooj cua tuaj, kuv tias ntshe xib hwb Vam Txoov mas ntshe twb yog Yexus ntag no na. Ces kuv thiaj paub los nrhiav Yexus. Thaum kuv pib yuav los nrhiav Yexus mas tsis yooj yim kiag li na. Ces kuv tsa tau ib co niag thwj tim txawj txawj qeej thiab ces lawv tuaj kawm kawm qeej thiab. Ces lawv tuaj thawj thawj hmo ces kuv hais tias, o, nej yuav kawm mas nej kawm nej, es kuv qhia nej, kuv mas ntshe kuv yuav mus ntseeg Yexus, kuv yuav tsis ua tej no na. Nim no kuv ntsia ntsia mas zoo li uas muaj Yexus tiag mas ntshe kuv yuav tsis ua lawm ces thawj hmo tsis ua cas. Hmo qab lawv rov qab tuaj thiab, peb tuaj plaub leeg tsib leeg, peb nyob ib pawg mas peb tau ob lub teeb mas kuv lub tsev ntom ntov li yeej tsis muaj dab tsi mus tau li. Ces kuv rov qab hais li tib pliag xwb ces muaj ib tug niag nab, ib niag nab luaj li ib lub niag teeb los chev kiag rau hauv peb cov qeej. Ces kuv tias, o, tus niag nab no cas yuav mus zoo li no, yuav mus nyob peb cov qeej no, peb twb nyob no twb tsis pom niag nab los qhov twg los, pom kev lug li no, cas niag nab los qhov twg los qhov no ne. Ces lawv ntshai lawv cia li khiav mus zaum tom txaj lawm. Ces kuv cia li khaws tau ib nyuag pa me me luaj ntiv tes, kuv ib nyuag nplawm rau niag nab na, ib nyuag nplawm niag nab, nab twb yeej yug tuag lawm, nws tias dab nqa qhov twg los tso ntawm ko. Ces lawv tias, o, yog li ntawd ces muab coj faus tom qhov txos, faus tom ko ces tej zaum yuav thum no. Kuv coj muab rauv taws ib nyuag ua taws rau niag nab tsw tsw ntxhiab li, nws tsis kub li, kuv thiaj muab kwv pov tseg nram qab tsis tau tas lawm. Ces kuv nyuaj lauj. Ces kuv kev thov Vajtswv ces kuv mus tuav ob lub pawg rooj tias, Yexus, yog muaj koj tiag ces koj pab nawb no xwb. Ces ua li rau kuv niam dab mas dab tsis xav kom yus hais txog Yexus lub npe na, kwv tij na, yog yus hais txog lub npe mas dab twb ua li no na. Mas thaum ko mas kuv niag poj niam tseem nyob hli thiab na, tau ob tug niag me nyuam ntxaib thiab os, nyob hli thiab. Mas thaum ko mas lub 10 hli ko nplej tab tom siav siav na, mas kuv tab tom mus ua nplej lawm. Hnub twg kuv los txog mas niag poj niam pheej tias, ua cas pom ob niag nab pheej nyob tim qhov rooj ko na, pheej los xauj peb li mus xyov li tsis pom lawm. Hnub twg los pheej hais li ntawd ces hnub ntawd kuv cia li nyob ib hnub kuv cia li nyob ua tsev tos saib ob niag dev ntawd ko saib los kuv xuas qws rau saib mas kuv nqa ib niag pas nyob rau ntawm txaj, kuv pw tom txaj mas kuv ntsia ntsoov nram qhov rooj saib ib ntsis nws los qhov twg los, los mas kuv nplawm xwb ntag. Kuv ntsia ntsoov ib ntsis tav su zog los tiag lauj, los tiag tab mas ho tsis yog los ob niag nab lauj, los ib niag nas nruav hoob twm lauj. Ces tus kuv pov ces nyuaj quaj quaj saum tsev saum niag yees thaj xwb. Ces kuv tsis pom qab cas li lawm. Ces kuv tias, o, cas hais tias nab no ces ho pom niag nas xwb ne, niag nas nruav hoob twm no nws nyob tom hav khaub ces ho los yus lub tsev no, o, yuav ua cas lawm, yuav tuag los kuv tsis pom qab tuaj, kuv ntsia ntsia nas kuv tsis cia li lawm. Dab mas dab ua li no, dab tsis xav kom yus hais Yexus lub npe ib sim neej na cov kwv tij na. Ces kuv twb mus hu lawv ua neeb thiab os. Kuv thaum ko mas kuv tsis tau paub lawv dab mas kuv cia li mus hu lawv tuaj ua neeb na, hu lawv tuaj ua tas ib thaj neeb, kho ib tug niag npua ntshe muaj ob co thiab. Lawv hais tias muab niag qaib cog coj los teb neeb thiab muab ib niag qaib tseev coj los cheb, cheb tas mas txhob muab coj mus tua xa mus es cia li muab khwb nram mus kaum es kom nrog niag neeb mus ncia. Lawv ua tas ib thaj neeb ces kuv xa ob niag qaib ko thiab lub niag taub hau npua mus ces txaus nkaus kuv ev mus li lawm ces thaum ntawd kuv nyuaj na. Ces kuv thiaj li paub los nrhiav Yexus. Thaum kuv los nrhiav Yexus ko mas ntuj teb ntsiag to, lub teb chaws ntuj teb ntsiag to tsis muaj leej twg yuav hais txog Yexus lub npe na. Ces kuv thiaj mus nrhiav ntawm cov Katholic lawm, kuv thiaj mus nrhiav tau ntawm cov Katholic, kuv hais tias hnov tias lawv ua tau lawv cov dab ko mus no yog ua li cas es thiaj ua tau cov dab ko mus. Ces kuv thiaj mus nrhiav tau os, kuv mus nrhiav tau ntawm lawv kuv thiaj los, kuv mus nrhiav tau ces lawv tias, Ub, yuav tsum ua li no xwb dab thiaj mus. Thaum peb los ua cov txiv plig ko mas peb lawb dab mas peb muab ib co niag dej na, peb muab ib co niag dej mas peb tuav ib hwj dej mas peb muab cov niag dej ko nchos, peb tuav Tswv Yexus lub npe mas muab cov niag dej ko nchos kom dab tsis khiav mas dab tuag lov ces lov taw mas dab kuj khiav thiab os, peb tuav tau Tswv Yexus lub npe na. Hmo kuv los lawb cov dab ko mas dev tom ntawm kuv lub kwj tse nrov ntwg tso nram kuv qab tsib taug mas npaum nkaus li cov niag dev caum ib niag npua teb lawm, niag dab tsi mas nroo ntws xaus nkaus ntawm kwj ha lawm. Ces kuv lawb dab tag ces kuv thiaj mus coj tau kuv ib niag yawm yij thiab. Tab niag yawm yij no ho tsis kam, ho tsis kam ces nws tau ib ob hnub nws mam kam, nws mam lawb dab. Thaum mas peb lawb dab mas lawb zoo li no na, peb lawb cov dab txiv plig ko mas lawb zoo li no tab peb tuav tau Tswv Yexus lub npe cov niag dab no kuj mus thiab. Dab mas tsis yooj yim kiag cov kwv tij, yog peb tsis paub Yexus ces peb yeej khiav tsis dim ntawm dab na. Txoj kev yuav ua dab ces kuv hais rau peb, tsis kuv yuav thuam thuam, kuv tsis thuam leej twg li os cov kwv tij, tiam sis kuv lub neej kuv ua los zoo li no lawm kuv twb paub los nrhiav Yexus. Ces kuv lub neej tsaus ntuj nti nyob lub teb chaws no kuv hais tias niag dab ko ntshe twb yog Vajtswv ntag no. Es kuv thiaj teev tiam dab los txog niaj hnub nim no kuv thiaj tig rov qab los ntseeg Yexus lawb dab rau xyoo 87 lub 10 hli ko. Ces kuv lawb dab tag nrho xwb ces peb nyuam qhuav lawb peb tag nrho peb lub teb chaws no nyuam qhuav lawb kiag peb lub zos mas lawb xya yim xwb os. Lawv pom kuv ua li ces lawv tsis kom kuv mus lawb lawv cov xwb ces kuv lawb tag xya yim xwb ces teb chaws tsis kheev lauj. Lawv cia li coj kuv mus ntag na. Ces lawv cia li hais kiag rau tas luav lawv ces lawv tuaj liab vog ces lawv cia li muab kuv coj kiag lawm. Lawv coj kiag kuv mus lawm ces thaum ko ces kuv nqa ib niag qaib loj loj mus thiab ces kuv coj mus tso pom qab coj los tua noj rau sawv daws noj ib pluag no kuv coj ib niag qaib mus ces kuv cia li mus pw ib niag yim, ib yim niag Hmoob. Ces ib tag hmo kuv mam mus txog, ib tag hmo kuv mus txog ces kuv nqa ib niag tawb qaib ces kuv nqa niag qaib mus rau hauv lawv ces tag kis lawv txawm hais rau kuv tias, Ob, koj nqa niag tawb qaib tuaj rau hauv peb tsev no mas phiv peb cov dab thiab lauj. Mas ntshe kuv yuav tsis muab koj niag qaib rau koj lawm os, me tub. Es kuv hais tias koj tsis muab los tseg os hlob, twb tsis kuv tsis paub es kuv thiaj nqa los, es yog koj tsis muab los ces xwb peem niag qaib nyob no koj ho tau yug es kuv yuav mus nram nom lawm. Ces tag kis ces kuv yeej sawv kev mus nram lawv ces nws xav xav ces nws txhom tau ib niag me me rau kuv thiab kuv nqa niag qaib me me ko mus txog kuv cia li muab cev rau ib niag yawg nom ntawd thiab. Ces nws hais tias, Koj tus neeg ntawm koj es koj pom Vajtswv nyob twg koj ho muab koj cov dab pov tseg li ko? Koj pov tseg li ko mas koj txhaum nom tswv txoj cai na no rau kuv. Kuv hais tias Vajtswv tsis nyob lub ntiaj teb no, Vajtswv nyob saum ntuj xwb. No ces nws cia li ncaws taw cov niag rooj tom ko tuaj muab kuv nias tag nrho tim ko ces nws muab kuv khi kiag pav kiag ntawm ko ces lawv ntshai ntshai ces lawv cov me nyuam cia li khiav tag nraum zoov lawm. Cov kwv tij, txoj kev ntseeg Vajtswv ces hais tu siab tag nrho rau peb cov kwv tij neej tsa na. Ces lawv muab peb coj los ua li no ces lawv kom peb Tshwm nqaij ib yim peb ciab txhuv thiab ib yim peb ciab nqaij thiab, ib yim ib tug lau qaib qua qua na. Xyoo 90 lub 10 hli hnub xiab 10 ko ces lawv tias ua li no ces lawv txhawj hlob txhawj yau hais tias tsam peb ua li no ces tsam peb ho ua tsis yog lawm lawv tej, los lawv thiaj txhawj peb, lawv thiaj hu peb mus yuav kom peb tseg. Yuav kom kuv hais kom sawv daws tseg xwb no kuv tias kuv tsis tseg na, kuv ntseeg Vajtswv xwb kuv tsis tau ua cas ces kuv tsis tseg li. Ces lawv ua ntau heev li os, kuv tham tsis tag tej no ib sim neej na, lawv ua tag txog cov xyoo 80, 90 lub 6 hli ko lawv thiaj tias tsis tseg tiag tiag mas lawv yuav muab peb coj mus kaw. Kuv tias kaw los kaw, kuv ntseeg Vajtswv xwb kuv yeej tsis tseg li lawm, twb yog kuv tsis nyiam cov nas dab ko es kuv thiaj muab tso tseg. Yog nej tseem kom kuv rov qab los ua xwb ces kuv yeej tsis ua ib sim neej li. Raws li twb hu tag nrho lub toj xeem no tuaj huv tib si ces peb cov ntseeg tag nrho peb lub toj xeem no ces nyuam qhuav muaj 128 xwb, tag nrho peb ob peb lub zos no. Raws li kom ib yim ib tug lau qaib qua qua ces yog nej tsis tseg ces mas tua qaib kuam hooj rau, yog leej twg ntseeg Vajtswv mas leej twg tuag li tus qaib no xwb. No ces lawv cia li muab peb kuam hooj cov kwv tij, muab kuv coj los kuam hooj mas lawv pua ob lub rooj loj loj ntev ntev rau ob lub tiaj ces lawv muab ib co ntim rau saud na. Lawv muab ib co ntim rau saud ces hnub lawv tua qaib kuam hooj ko ces lawv nrhiav tsis tau ib qho cai coj los ua li cas li lawm. Lawv tias lawv yuav hu ntuj rau kom peb cov ntseeg Vajtswv no peb tuag no peb kuj yeem, peb kuj tias yuav hu los kuj hu, peb ntseeg Vajtswv xwb. Ces muaj ib niag yawg ces los cheem hais tias, lawv cov ntawd mas yog lawv koom ntuj na, yog peb hu los peb yuav hu ntuj xwb, lawv los lawv kuj yuav hu ntuj xwb. Yog zoo rau peb mas yuav phem rau lawv, ho phem rau lawv ces yuav zoo rau peb ces peb tsis pom qab ua cas li thiab yuav ua cas. Ces txog rau hnub ko ces lawv kuam hooj ko ces lawv cia li hais no xwb, lawv cia li hais ob peb lo tias tua qaib kuam hooj na. Yog leej txhob mus lawv Vaj Pom na, yog nej lawv Vaj Pom mas nej yuav tuag li tus qaib no. Rov qab los xwb, txhob mus lawv Vaj Pom ces lawv cia li tias cov thawj yog cov twg no ces lawv cia li muab peb cov thawj tuaj pem hauv rooj ces lawv cev lawv cov qaib ko los rau peb tua mas wb ob leeg tua cov niag qaib ko mas tag 126 tus lau qaib. Ces lawv muab ib co tib riag niag qaib ko kom tu nrho caj dab ces lawv muab ib co ntim coj los ua ntau ntau coj los raws cov rooj ko ces ib tug nqa lub taub hau tod los raws cov ntim tod kom cov ntshav nrws rau hauv cov ntim ntawd mus thoob plaws puag nram ces muab niag qaib ua ntias puag nram qab ke lawm. Ib tug nqa cev tus niag qaib ko los rau tom no raws cov ntshav ko mus rau puag nrad ces mus txog rau nrad niag qaib tsis tau tuag nws muab ua ntias ntawm ko ces niag qaib cia li nti nws zaj nws hav nroj ntawm ko nrad mas cov niag nroj mas ntshav liab ploog rau puag nram ub lawm. Mas lawv rau tau ib yiag dej rau puag nrad mas cov niag nyob nram ko mas lawv mus khaws niag qaib coj mus tseev coj mus hlab rau nram yiag niag dej ko. Ces cov niag ntim ntshav ko, cov niag ntim ntshav ko liab ploog rau kwv tij na. Ob lub niag rooj ko mas liab ploog puag tom ub lawm. Ces lawv muab ib nyuag qhov cawv rau hauv cov ntim ko thiab ces ib ntsis lawv tua tag cov niag qaib ko mas kuv tua tag lawm 126 tus lau qaib ko mas tua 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 qhov muag daj tag li os kwv tij. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv zoo li no lawm. Hais rau cov kwv tij sawv daws tau ntseeg ntseeg tiag tiag na. Thaum Tswv Yexus los ntseeg los Tswv Yexus kuj txom nyem, peb los ntseeg tom qab no los peb tsis tiv tiag tej no ces ntshe yuav tsis tau txoj kev ntseeg. Thaum lawv ua li ntawd tas tshav tshav ntuj ces ob lub niag rooj ko, ob lub niag rooj liab ploog ces koj mus tev cov ntshav saum cov rooj ko ib daim ib daim os, ib daim ib daim zoo li tev yog ntawd os. Ces lawv hu tag nrho cov laus tuaj cem cov laus, cov hluas cem cov hluas, cov poj niam cem cov poj niam na. Ces lawv ua li ntawd tag ces muaj ib niag poj niam tuaj ntsia ntsia cov niag ntshav ko ces cia li vau nrov poog ntawm ko ces lawv cia li muab thiaj lawm xwb. Lawv twb ntsia tsis tau cov ntshav ko os kwv tij os. Hais rau peb sawv daws tsis tias kuv hais, kuv hais tias ua li no thiab lawv ntshai tsam yus ua tsis yog lawv thiaj hais yus xwb. Thaum lawv yuav ua li ko ces lawv mus muab ib niag xwm kab coj los pav rau tom qhov rooj, muaj ob lub qhov rooj ces lawv pav rau tom ko ces lawv kom sawv daws nkag rau hauv lub tsev ntawd ces lawv kom mus pe daim niag xwm kab ko tag, ces mam nkag rau hauv tsev. Lawv ua peb lub rooj rau hauv tsev thiab ces nkag lub tom no tag, lawv kom los ua ntawv ua ntawv rau lub tom no tag mam mus rau lub nrab, mus rau lub nrab tag mam mus rau lub puag tom ntug. Ces mus tod ces lawv mam muab ob rab phom kas xes coj los pav ntaub liab khi rau ntawm qhov rooj na, khi rau ntawm qhov rooj thiab ob rab riam huab txhib muaj ib dag ib dag, mas puav leej khi ntaub liab tib si rau ntawm qhov rooj mas koj mam nkag lub qhov rooj no tso nrad na. Koj mam nkag lub qhov rooj ntawd mus tso nrad, ces lawv muaj ib tug tuav ib rab AK nyob nraud zov thiab, zov rawv ntawm lub qhov rooj thiab. Leej twg los mus pe daim xwm kab tag los nkag lub qhov rooj ntawd tso nrad mas tawm nrad na kwv tij na. Lawv ua zoo li no, peb qhov keeb kwm ntseeg Vajtswv mas yog zoo li no. Ces kuv hais tsis tau tag ntau ntau, kuv tsuas hais me me li no es kom peb sawv daws paub tias thaum peb teb chaws ntseeg Vajtswv ces ntseeg zoo li no, es kom sawv daws paub li no xwb os cov kwv tij os. Lawv txhawj hlob txhawj yau tias tsam yus ua tsis yog ces tsam yus ho lam ua yuam kev tej, lawv thiaj hais kwv tij. Thaum lawv hais li ntawd los yog twb yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub tiag tiag es lawv thiaj ua li ntawd os, yog yus tsis ntseeg ces lawv yuav tsis ua li rau yus na. Yog yus yuav ntseeg tiag tiag es lawv thiaj ua li os. Lawv muab peb khi, lawv muab kuv khi, ces lawv tsis muaj leej twg paub na. Lawv muab qhov rooj kaw tas ces lawv mam muab ib nyuag rooj rau nram tej kaum tsev thiab ces lawv muab khi tau rau saud lub nyuag rooj tshem kiag ces koj ob txhais ko taw yuav ti hauv los kuj tsis ti. Koj ho ib nyuag ncav taw hauv, ncav txhais ko taw tsaug leeg no ces ho tso ces ho mob yus ob txhais ncaj npab. Lawv ua zoo li no kwv tij. Txoj kev los ntseeg Vajtswv ces zoo li no, lawv kom mus kwv cov pob zeb nram hav dej coj los txhos caug. Lawv hais tias Vajtswv nyob qhov twg, yus tias nyob saum ntuj ces lawv kom txhos caug pe lawm no ces yus pe ib chim thaum twg lawv kom pom Vajtswv ces thaum ko ces koj thiaj ho caug to tag lawm os kwv tij. Tau li ntawd los twb yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub lawv thiaj ua li os. Yog yus tsis ntseeg, yus tias kuv tsis ntseeg ces lawv yeej tsis ua li na. Yog lawv txhawj hlob txhawj yau tias tsam ib ntsis yus ho ua tsis yog, yus ho ua li cas lawv thiaj ua li os. Peb tsis tu siab qhov no, kuv kuj tsis tu siab leej twg li, vim yog yuav ntseeg tiag tiag thiaj tau ua li no kwv tij. Kuv hais rau cov kwv tij sawv daws paub os. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv mas yog mus zoo li no na. Hais rau cov kwv tij sawv daws paub lawm, yog leej twg tau ntseeg ces ntseeg tiag tiag na, ntseeg kom yog. Tsis txhob tias ntseeg uas mus ua li ub li no, qhov yog los mus, qhov tsis yog los mus na, yus yuav tsum ntseeg kom yog li Vajtswv tus tub txoj lus qhia lawm. Thaum peb los ntseeg lawm tsis yog tias peb yuav yooj yim ntseeg na. Los ntseeg Vajtswv, Tswv Yexus muab Tswv Yexus cov ntshav coj los them tag nrho tib neeg ntiaj teb lawm, peb thiaj tau los ntseeg no, peb kuj yuav tsum tiv tiag thiab. Yog koj tsis tiv li no, thaum Tswv Yexus yuav mus nram nroog Yeluxalees na, Tswv Yexus nyuaj siab kawg nkaus na, dab ntxwg nyoog twb los nkag rau Petus na. Petus hais rau Tswv Yexus tias, tus Tswv, koj txhob txhawj txhawj os, koj yeej tsis, tej nyuag kev nyuaj siab koj yeej tsis muaj li no. Tswv Yexus hais li cas? Tswv Yexus tias, dab ntxwg nyoog, koj cia li khiav mus, kuv yuav ua raws li kuv Txiv lub siab nyiam xwb na. Tswv Yexus mus nram ko ces lawv thiaj muab Tswv Yexus tua rau nram ko. Yog Tswv Yexus hais tias, o, yog li ces kuv Kuv ya plaws rov qab mus rau saum kuv txiv no ces Tswv Yexus ya plaws rov qab lawm ces peb tib neeg ntiaj teb yuav tsis dim ib tug li na. Tiam sis peb ntseeg peb tiv los peb twb tsis npaum li Tswv Yexus cov kwv tij. Peb txoj kev txom nyem ntseeg Vajtswv, ces kuv xav tias cas uas yog zoo li no, thaum ko ces lawv muab ib co tais ntawv thiab lawv hais tias nej yuav coj leej twg mus nyob rau hauv tsev laj cuj. Tag nrho peb lub xav no cov neeg tuaj nram ko yog lawv npaug tau ib niag phav ntawv na, lawv muab lub niag tais, ib lub niag ntawv coj los ua ib niag tais mas lawv npaug tau ib phav ntawv mas lawv muab coj los ci rau kuv, lawv tias ne, koj tias koj ua li no no cov pej xeem puav leej npaug cov ntawv no mas ua rau koj coj mus kaw xwb ne. Ces kuv thiaj ua ib siab tias yog mus kuj mus los kuv mus kaw los kuj mus li lauj. Ces lawv tsis coj kuv coj mus kaw lawm. Lawv coj kuv coj mus kaw tau cuaj hnub cuaj hmo hauv tsev ces rau hauv lub tsev na. Thaum ko los los nag thiab lub rau hli ces thaum ko ces dej ces los nyab rau pem Lais Cau ko tag ces lawv kuj muab peb tso rau sab nraud thiab tab kuj txom nyem heev na cov kwv tij na, txoj kev mus nyob rau hauv tsev laj cuj mas lawv ua ib co niag tsev qis qis ces thaum tshav ziab thaum tav su qhov hnub qaij los tshav ziab qos mas ziab heev li lauj. Kub heev li lauj, nyob tsis tau hauv lub tsev ko kub heev li. Ces koj cov roj ntsha qhuav tas li ces koj nqhis cov nqaij uas raug lawv muab kib tsis tshua tau siav them ko mas yus nqhis heev na. Thiab nqhis cov nplooj maum kuab kib mas yus nqhis heev na. Nqhis cov kua txob ntsuab mas nqhis heev na. Yog leej twg tsis tau mus nyob tsev laj cuj ces hais rau kwv tij neej tsa sawv daws yog yuav mus nyob li nej yuav xa yam twg mus rau lawv noj mas yog xa cov no mus rau lawv noj na. Lawv nqhis heev li na. Peb nyob hauv los peb kuj nqhis heev li na, cov kwv tij na. Tos yog yus tau mus nyob hauv li ntawd los twb yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub es yus thiaj tau mus nyob hauv, yog yus tsis ntseeg ces yus yeej tsis tau mus nyob hauv na. Peb nyob tau cuaj hnub, nyob tau cuaj hnub cuaj hmo hauv lub tsev laj cuj ko mas tsis muaj twg xa mov tuaj na, txom nyem heev na. Peb plaub leeg nyob ib chav me me xwb mas tshaib plab kawg nkaus li thiab tsis muaj dab tsi noj li lawm. Muaj ib hmo ces muaj ib tug yawg hu ua Puab Yib, peb teb chaws no Puab Yib no na, mas lawv kuj coj tuaj kaw ntawm ko thiab, mas lawv nyob lawv ib chav, peb nyob peb ib chav. Tiam sis muaj ib tag hmo mas nws txawm hu tias cov kwv tij, nej nyob qhov twg tuaj es nej ho yuav tuaj nyob hauv tsev tuj ko thiab? Peb hais tias peb pov dab qhuas tseg es lawv coj peb tuaj xwb os. Na lawv tias peb nyob qhov twg no, peb tias peb nyob rau deb deb tuaj no ces, o, yog li nej nyob deb tag npaum ko mas nej puas tshaib plab? Peb tias peb tshaib tiag. O, kuv mas nqaij mov tshuav ntau, tiam sis puas qheb tau qhov rooj mas? Yog qheb tau qhov rooj mas kuv nqa kuv cov mov los rau nej noj. Ces kuv thiaj tib nrig no ces peb lub niag qheb lawm thiab. Nws peb ib tib nrig peb lub niag qheb lawm, ces peb ib thiaj nqa tau ob pob mov thiab ob tug ntses los rau peb noj. Peb plaub leeg peb twb noj tsis tag qhov nqaij ko thiab cov niag mov ko. Mas kuv xav tias cas tus peb ib ntawd yuav hlub peb ua luaj no, cov kwv tij, tsis yog tus peb ib ntawd hlub na, Vajtswv ntsia Vajtswv cov me nyuam tshaib plab ntawd Vajtswv siv nws tod nqa los na. Mas cov qhov rooj ko mas twb taw tag khuav tag lawm, tab mas cas peb ua li ho qhib thiab mas kuv mas kuv txhawj ib hmos tag kaj ntug li na. Kuv tias tsam tag kis lawv qhib qhov rooj tuaj peb yog qhov rooj tsis khuav mas lawv cia muab peb ntaus thiab peb yuav cas no mas peb txhawj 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 tag kis mas lawv tuaj lawv tsis nco qab saib cov qhov rooj ko li, lawv nrov vim vim voos voos rau tod lawv qhib tag nrho tsis nco qab ces peb kuj cia dim li lawm. Kuv xav tias tej no Vajtswv pab tshaj plaws cov kwv tij. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv mas zoo li no na, kwv tij na. Hais rau kwv tij txawm ntsia no es cov nyob lub teb chaws los tau ntseeg los ob tsev ntseeg kom tiag na. Nyob li ko ces lawv tua tej nyuag ib niag aub noj. Kuv tsis hais leej twg li, mas lawv txawm hais tias, o, yog koj yuav noj mas koj txhob noj cov ko kiag lauj, cov ko mas tsis yog Vajtswv li lauj, yog ntiaj teb li xwb, koj txhob noj. Kuv tias kuv tsis noj. Cia thaum twg Vajtswv xa los koj noj mas koj mam noj no, kuv tias kuv tsis noj ne. Niag nqaij aub lawm kuv twb noj noj twb tsis qab luaj twg kwv tij. Twb tsis qab luaj twg, tab tom lawv hais li rau yus los yog yuav ntseeg Vajtswv tus tub tiag tiag lawv thiaj hais li ntawd na. Yog yus tsis ntseeg mas lawv yeej tsis hais ib zaug li ntawd rau yus os. Kuv hais rau sawv daws paub na. Lawv muab kuv khi thaum tav su mas nce 1 moos ko mas lawv muab kuv khi kiag pav kiag tes rau nraum nraub qaum thiab pav kiag ob txhais ko taw mas coj mus ziab tshav ntuj tag uas. Thaum lawv muab kuv ziab tshav ntuj ko mas lawv tias, Taj yuav ntes qe rau koj ob lub qhov ncauj thiab ob lub qhov muag mas mam tso na. Mas kuv tias, Xwb peem mas, yog yoov los raws tiag no kuv mam ntsais muag rau kom yoov ya, ho tias yoov los raws kuv lub qhov ncauj los kuv mam kho ncauj no kom yoov ya xwb. Cov muab khi ziab tshav ntuj mas kuv tej ntsej muag liab tag li, twb 6 moo mas lawv mam tuaj tso kuv rov qab mus kaw rau ib chav niag, mas ib niag pub yib ntawm ko thiab ib niag Hmoob thiab. Niag Hmoob ko mas ib hmos mas cia li tsis pab kuv daws kuv cov hlua li mas kuv ib hmos tag tag kis mas pom kev mas lawv mam tuaj tso ces ua rau kuv sab heev li. Tiam sis tej no tsis yog kuv ua, tej no yog Vajtswv pab thiaj ua tau tej no. Yog kuv xwb mas tej no mas ntshai kuv yuav ntshai tag tuag li lawm. Tiam sis kuv tsis nco qab ntshai li os kwv tij. Tej no tos lawv muab yus khi coj los ziab tshav ntuj li no los yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub tiag lawv thiaj khi, yog yus tsis ntseeg lawv yuav tsis khi. Tej no tsis yog kuv ua tau, yog Vajtswv ua, mas kuv thiaj tsis nco qab ntshai. Mas yog zoo li no, mas peb nyob rau ntawm ko mas peb tsis muaj dab tsi noj mas lawv ntov tau ib co ntoo puag nram qab ke mas lub caij rau xya hli ko lawm, mas peb mus khaws cov nceb txhais xwb coj los noj mas lawv tuaj pem tsev no lawv yuav xuas pob zeb cov ko mas nws yog neeg xwb, kom peb tuag nram kwj ha. Mas niag nceb txhais xwb kuv twb noj noj thiab, peb teb chaws twb tsis qab luaj twg thiab os kwv tij. Tiam sis tas lawv yuav xuas pob zeb mas ntshai twb yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub lawm tiag tiag lawv thiaj yuav xuas pob zeb os, yog peb yog tsis ntseeg ces lawv yeej tsis xuas pob zeb li ntawd rau yus na. Kuv hais rau cov kwv tij sawv daws, tau ntseeg lawm ntseeg tiag tiag na, ua kom yog na. Ua kom Vajtswv tus tub tau ntsej muag. Peb txhob ntseeg txog tog rau peb khiav rov qab na. Yog yus tsis ntseeg yeej tsis ntsib tej no na, yog yus ntseeg tiag tiag tau zaum no ces peb lub teb chaws no peb muaj rau lub zos nyob ntawm no ces ntseeg tag os cov kwv tij. Ntseeg tag li na. Ces kuv yuav hais tsis tau txhua txhua, kuv hais rau qhov kev peb los ntseeg Vajtswv. Kuv tsis hais rau leej twg li, kuv tsis tuav leej twg npe li, tab kuv hais rau peb qhov kev los ntseeg Vajtswv mas ntseeg zoo li no kwv tij. Ntseeg txom nyem zoo li no, peb thiaj khiav mus rau xyoo ko xyoo 91 ko mas peb thiaj khiav mus rau nraum Nplog lawm. Peb khiav mus nraum Nplog ko mas kuv mus nyob tau cuaj lub hlis nraum ko cov kwv tij. Kuv nyob tau cuaj lub hlis nraum ko ces peb nyob nraum ko tuag tuag li na. Txhob tes cas tuag tuag kuv txhais tes no tau faus cov neeg tuag ko muaj 40 tawm leej os. Mob tib tug mob xwb na. Ces kuv twb tuag nraum ko thiab os. Tiam sis kuv tias Vajtswv, kuv los txog teb chaws no kuv los nrhiav koj xwb ne, yog kuv tuag no koj coj kuv mus na, yog tias koj pom zoo tias kuv rov qab tshuav hauj lwm dab tsi no ces kuv rov qab. Kuv cog ib lo lus rau Vajtswv ces kuv cia li zoo nraum ko. Zoo ces kuv mam rov qab los na. Ces peb khiav khiav mus li ko ces twb tsis hais cov neeg tuag tog kev los muaj, ho cov faus los muaj, cov tej zaum twb tsis faus los muaj. Cov ua ntej ces ua tau ib co txiag coj los faus, cov tom qab ces muab xyoob coj los thaiv, cov tom qab me ntsis ces muab tawv ntoo maj coj los ua txiag faus, cov tom qab me ntsis twb ces cia li muab ib co nroj coj los faus xwb. Ho yog muaj ib tug ntxhais mas cia li pov tseg li na. Tus ntxhais no yog lawv cov Hmoob Lauj na, tus ntxhais lub npe hu ua Yias no na, cia li pov tseg nraum ko li ces xyov tes nws tua nws qhov twg tsis muaj twg faus li. Mob mob los tsis tau thiab ces cia li kwv los kwv tsis, ev ev tsis tau ces cia li tsis yuav li os, zoo li no na. Peb txoj kev los mus ntseeg Vajtswv zoo li no. Kuv hais rau cov kwv tij sawv daws na, hais sawv daws yuav tsum nco tias thaum peb pib los ntseeg Vajtswv yog zoo li no no na. Ua cas zaum no peb tau los ntseeg Vajtswv nyob hauv tsev lawm na, nyob hauv tsev los muaj ib txhia twb tseem tsis tuaj tshawj thiab na. Kuv xav tias tsim tsis nyog tej nqi zog Tswv Yexus los pab peb li os kwv tij. Yog leej twg tau hnov cov lus no los tsis rau siab ntseeg na, thaum ko mas lub ntiaj teb no yeej tsaus ntuj nti tsis muaj leej twg hnov tias ntseeg Vajtswv li na. Ces xyov tes cas Vajtswv ho siv peb ho hnov ces peb ho los mus ntseeg li ntawd peb thiaj raug li no ces kuv ua Vajtswv tsaug tshaj plaws li zaum no kuv tseem muaj txoj sia lub zog nyob es kuv tseem mus xyuas cov ntseeg rau ub rau no. Es zaum no lub teb chaws no los kuj ntseeg Vajtswv coob heev li lauj. Tiam sis ib txhia ces kuj yog ntseeg tiag tiag, ib txhia ces tej muaj mob muaj nkeeg los xwb, tej mob tej nkeeg zoo ces lawv tsis tshua xav ntseeg Vajtswv lawm thiab ces peb xav ua li na. Peb ntseeg Vajtswv peb yuav ntseeg kom mus txog Vajtswv lub teb chaws tiag tiag. Peb paub tias cov tom qab los ntseeg ces lawv cia li tuav phau Vaj Lug Kub nyob tim rooj ko lawm xwb, cia li mus ua xib hwb lawm, lawv nco tsis txog. Txoj kev ntseeg Vajtswv no yuav tsum yog dawj tseb dov cav ne, muaj ib hnub no Maiv Tsuab ua ntej lawm cov tom qab thiaj li tau los ntseeg. Cov tom qab tau los ntseeg lawm tiag tiag ces cia li zoo li lub tsheb cia li khaws laiv lawm xwb tsis tau khawb kev lawm. Tiam sis tej no yeej tsis ntaus nqi dab tsi li, kuj yog Vajtswv pab es thiaj tau zoo li no kwv tij. Tus Yexus no yog tus uas Tswv tsim ntuj tsim teb, tus uas yog cawm nws txoj sia tiag tiag. Thaum ko ces kuv tias, o, txom nyem tag npaum no thiab ces yog tuag los ntshe tsam Vajtswv tsis yuav lawm. Ces yuav ua cas ne? Lawv cia coj kuv mus kaw no ces kuv tias kuv hla niag dej muaj rau ntu nkaus mas hla tau niag dej ko ces kuv tias lawv tsis pub kuv nrog lawv ua ke thiab ces coj kuv mus ntawm no nrad es kuv poob dej tuag los xwb peem lauj. Vajtswv cia li siv ob niag cia li nrog kuv ua ke ces muab kuv nqa rau ntu dej ko mas lawv muab kuv nqa tag dhau xwb. Xyov tias yog li cas kuv xav tsis tag, lawv cia muab kuv nqa tag dhau rau ntu dej ko li, kuv kuj tsis poob niag dej ko thiab. Mas kuv tias ntshe yog Vajtswv siv yog ko nqa kuv tsam kuv tuag thiab los cas. Ces kuv rov qab nraum Nplog rov qab los txog rau teb chaws no ces lawv ua dab tag kwv tij, tsis tshuav ib tug li. Ces kuv twb ua tau ib nyuag tsev ces kuv mam rov qab los txhim kho cov ntseeg. Hmo ntawd ces kuv tias Vajtswv siv no qhov tswv yim rau kuv os. Ces kuv tias nej ces sawv daws tuaj peb sab laj na, peb thiaj khiav Vajtswv piam tag los twb yog peb ntseeg Yexus peb thiaj khiav, yog nej rov qab ua dab tag lawm tshuav kuv xwb. Yog nej yuav ntseeg no ces tuaj rau peb rov qab sab laj ces kuv sau tau ib daim ntawv tias nej rov qab tuaj sab laj es peb muab peb cov ntawv rau coj mus rov qab mus tso rau nram lawv tuam tsev, lawv thiaj pom qab tuaj saib peb. Yog tias yog cov yuav ua dab no los ho paub tias ua dab lawm no ces kuv ib niag yawm txiv tias, o, yog li ko mas ces me ntsis kuv mus hais lawv tuaj, koj nyob tsev tos no kuv hais lawv tuaj ces hmo ntawd ces Vajtswv siv thiab ces cov neeg nyob tsev tas tas li na. Ces lawv tuaj ces kuv muab daim ntawv coj nyeem tag nrho, daim ntawv twb tsis yog lawv ua nrad tuaj, kuv Vajtswv siv lub tswv yim rau kuv, kuv ua txhawb cov ntseeg xwb. Ces kuv tias lawv ua ib daim ntawv li no tias cov ntseeg ces ho yuav ntseeg thiab no los ho sau ntawv mus rau lawv paub tias tsis ntseeg lawm no los puas sau ntawv lawv paub, tshuav tsawg yim no los lawv pom qab thov Vajtswv pab peb. Lawv cia li tsa tes tag nrho tias ntseeg xwb lauj. Yog li ko mas ntseeg xwb lauj no ces lawv hmo ntawd lawv muab cov dab pov tseg tag nrho du lug. Ces tsis yog nom tsis yog tswv li os, yog yus cov niam kwv tij ces tseem txhua phom tua kuv li tua mus lwj thiab. Kuv tias tua los tua xwb, kuv twb rov qab los ntseeg Vajtswv txog tav no twb kuv mus daum Nplog los kuv rov qab los los tsis yog kuv los. Nej tsis zoo siab rau kuv ntseeg, kuv twb mus daum ko lawm tab sis no teb chaws tsis pub nyob, teb chaws kom rov qab los ces kuv thiaj los. Yog tias yuav tua tua mus lwj los tua kuv tua xwb no mas, kuv kuj zoo siab tuag. Yog li ntawd paub tias tua tua mus lwj tsis cia kuv nyob no kuv nrog nej tuaj caum kuv dab tsi. Ces ua lawv kuj tua tsis tau thiab. Ces kuv thiaj ntseeg Vajtswv txom nyem zoo li no kwv tij. Kuv twb noog tag lawm txhua tus lub teb chaws twg los tsis muaj ib co tuaj qaib kuam hauj na, tsuas yog thaum peb pib los ntseeg Vajtswv lub 87 ko los txog xyoo 90 lub 18 ces thiaj muaj ib qho zoo li no es vim yog lawv tsis paub lawv thiaj ua li, lawv txhawj txhawj yus tsam yus ua yuam kev yus ho ua tsis yog ces lawv thiaj ua li rau yus los twb yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub thiaj ua li no. Ces hais rau kwv tij sawv daws tau ntseeg los dab tsi ntseeg kom tiag ntseeg kom yog na. Es txhob tias dhia raws qab raws quav no qhov twg nrov dhia raws qab raws quav na, peb saib Vajtswv txoj lus ua li cas ua li ntawd, ua kom yog hum Vajtswv siab na. Ces kuv hais tsis tau txhua txhua ntxaws ntxaws rau kuv hais kiag qhov zoo li no cov kwv tij tom qab sawv daws ntseeg Vajtswv na. Thaum peb nyuam qhuav pib ntseeg ntiaj teb no tsaus ntuj nti cov neeg thiaj nyob tsis tau ces tus khiav rau ub khiav rau no na. Ces koj nyob los los kuj tsis yog nyob ces yuav tsum yog nyob es ua dab xwb, yog nyob es yuav ntseeg ces yeej ntseeg tsis tau li. Tiam sis Vajtswv twb pab pab zaum no sawv daws twb tau txoj kev ntseeg lawm. Ces kuv hais rau sawv daws paub, sawv daws rau rau siab los ntseeg Vajtswv. Qhov peb ntseeg no peb yeej tsis ntseeg ib qho yuav yuam rau leej twg li na, peb yeej ntseeg Vajtswv tus uas tsim ntuj tsim teb thiab muaj huab muaj cua muaj hlis xiab hlis nqis rau peb tib neeg ntiaj teb ua noj ua haus xwb, ua xob quaj xob laim rau peb tib neeg pom qab mus ua noj ua haus. Txog caij ua los ua, txog caij sau los sau, peb ntseeg tus no xwb, peb tsis tau tias yuav ntseeg ib tug dab tsi nyob lub ntiaj teb no li os. Cov kwv tij, hais rau sawv daws paub meej li no. Es kom sawv daws txhob txhawj txhawj tias peb ntseeg no tsam yog peb ho yuav ua li ub li no, yuav ua ib zaj tswv yim phem, peb tsuas ntseeg tus no xwb, peb tsis ua dab xwb. Hais rau cov tsis tau ntseeg los nej tsuas yog paub li no xwb. Es kuv hais li no es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus, es kom zaum no tau hnov txoj kev ntseeg los sawv daws yuav tsum ntseeg tiag tiag. Thov Vajtswv pab rau txhua tus tsis nyob lub teb chaws twg tau hnov kuv cov lus no lawm los sawv daws rau rau siab ntseeg na. Thaum peb nyuam qhuav pib ntseeg zoo li no na, rau cuab los cuab na, rau khi los khi os. Ib yim peb com txhuv saib tas li cas na, 126 yim saib npaum li cas na, ib yim peb ciab nqaij lawv tseem kom xa ob niag npua muaj yim, ib tug muaj yim com ib tug muaj yim com mus thiab saib tau npaum li cas na. Thaum peb noog peb cov xib tab nyoob mas peb noog xov tooj cua ko mas cov peb teb chaws no hu ua daim no, muaj ib txhia mas hu ua xib tab nyoob no, noog xov tooj cua ko mas ib niag phaw twm mas mam pauv tau ib lub na. Tiam sis lawv cia li muab nqa, lawv tsis muab peb li, lawv cia li yuav lawm, lawv tsis muab txog tav no ntuj lawv tsis muab li lawm. Tiam sis tos lawv tsis muab los yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub tiag tiag lawv thiaj tsis muab. Yog yus tias yus tsis ntseeg ces lawv yeej yuav muab mas, tab yog yus yuav ntseeg lawv thiaj tsis muab kwv tij na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, es peb txoj kev ntseeg ces zoo li no. Es kom txij hnub no mus es sawv daws yuav muab siab tau ntseeg Vajtswv os. Kuv ib sim neej kuv laus kuv tsis tau pom ib tug poj niam yuav mus pe tej xwm kab ko. Tab zaum lawv kom cov poj niam pe mas lawv quaj heev na. Tau yuav tau pe tau quaj los yog yus yuav ntseeg Vajtswv tus tub thiaj ua li ntawd na. Lawv yus thiaj tau pe tej xwm kab thiaj tau quaj los yog yus yuav ntseeg tiag tiag. Yog yus tsis ntseeg ces yus tsis tau pe tej no li. Ces kuv lus li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov kwv tij sawv daws, sawv daws nyob zoo. Ua Vajtswv tsaug.